Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. ʻEiki, mau fakafetaʻi, mau fakamālō kiate koe ʻOtua. Ko ʻemau hiva ia, ko ʻemau fakamālō ia kiate koe. He ʻikai pē ha taha ʻe tatau pea mo e ʻAfiona. Neongo e tala mai ʻe māmani ko homau ʻofaʻanga, ko homau ngaahi kaungā tangata, ko homau ngaahi maheni, ka ʻe ʻikai pē ha taha ia ʻe tatau pea mo Sīsū. ʻE tafoki e taha kotoa pē. Ka tala mai hoʻo folofola ko Sīsū tatau ʻaneafi, ʻaho ni pea pehē ʻo taʻengata. ʻEiki, mau fakafetaʻi, mau maʻu ha ʻOtua pehē. Ko e ʻOtua ʻoku mohu meesi, mohu ʻaloʻofa. Ko e ʻuhinga ʻoku mau pehē ni ke celebrate e taʻu 21 ʻo uini fungani tao. Koeʻuhi pē ko e lelei lahi ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e tauhi ʻa e mātuʻa, ka ko e ʻAfiona. He tala mai ʻa e folofola, ka ʻikai langa ʻe Sihova e fale, ko e fakaongosia ai ka ko e tangata leʻo. ʻE ʻOtua, mau fakafetaʻi ko e tauhi ʻa lolo pea mo e tauhi ʻa māmoe. Ka ʻikai kau ʻa Sihova he tauhi ʻoku fai, he ʻikai te mau aʻusia ha ʻaho pehē ni. Pea mau fakafetaʻi kiate koe ʻOtua. Tāpuekina e taha kotoa pē. Malumalu e fale ko eni, tuku hono taimi. Ka lava mai ʻOtua ke mau hiki, pea ke mau fakafiefiaʻi e taʻu ʻe 21 e tauhi ʻa e ʻAfiona kuo fai ki he moʻui ʻa e ʻofefine ko eni. ʻEiki, ka ʻi ai ha lelei pea mo ha lāngilangi, he ʻikai ke mau fakaʻamu ke mau kaihaʻasi, he ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻAfiona pē ʻa e meʻa kotoa pē. Mau foaki ʻa e lelei pea mo e lāngilangi kotoa pē ki he ʻAfiona. He ʻoku taau pea mo koe, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakaafeʻi e tokotaha kotoa pē, taki meʻa ke fai ki ho nofoʻanga. Lolotonga ʻetau tali ke hifo mai e faifekau, kole ki he ongo faifekau ke na meʻa mai ki muʻa ni ke fai hono tāpuekina ʻa ʻene birthday, ʻoku kole pē ki he DJ ke maʻu kiʻi fasi. Lolotonga ʻoku kole ki he ongo faifekau, kātaki fakamolemole, mou meʻa mai ke fai hono tāpuekina e taʻahine birthday ʻo e ʻaho. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e tamasiʻi ʻoku ne lotuʻi e ʻaho ʻoku kei moʻua e fakatonutonu mai ʻene meʻa faitā. Ka te u lau atu pē ʻa e folofola. Te u lau atu pē ʻa e lēsoni. Ko e mohenga malu hangē ko e lotu naʻe fai ʻe he tokotaha naʻa ne tataki kitautolu. Fakamālō ki he Tamai, kia Lolomanaʻia, pehē ki he faʻē, kia Mamoe, ko e tauhi kuo na fai, taʻu ʻeni ʻe 21. Ka ko e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ia ʻo uini mo Sīsū. ʻĒmeni? Ko e fakaʻofoʻofa mo vakai mai ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻOku ʻikai ke ma taʻu 21 ia, hangē ʻoku kei taʻu 12. Ka ʻoku taʻu 21 ʻa Uini. Pea ko e te u lau atu ʻa e folofola, ko Uini Tileini Tamaʻofa Funganitau. Ko e hingoa kakato ia ʻa e taʻahine birthday. Pea te u lau atu ʻa e folofola, pea ʻosi ko ia pea te u toki tukuange leva ki he senior pastor ʻa Uini, ke ne fai ha talatalaifale ki he taʻahine birthday. ʻOku ou ʻilo pē mahalo ʻoku ʻi heni ʻa e non-Tongan speakers. So I'm going to read the scripture in English first, and then I'll read the Tongan translation before I pass it on to Pastor Vosailangi. Psalms 121, it's a familiar Psalms, but it's rich and deep to provide great riches and great messages for the birthday girl. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will never slumber nor sleep. The Lord watches over you, Uini. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from harm, from all harm. He will watch over your life, and the Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore, Uini. ʻI he liliu faka-Tonga, Saame 121, veesi ʻuluaki ki he 8. Te u hanga hake hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻa ia ʻoku haʻu mei ai hoku tokoni. ʻOku haʻu hoku tokoni meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. ʻE ʻikai tuku ʻe ia ke hiki ho vaʻe, ko ia ʻoku ne tauhi koe Uini, ʻe ʻikai tulemohe ia. Vakai, ko ia ʻoku ne tauhi ʻa ʻIsileli, ʻe ʻikai te ne tulemohe pe moe. Ko Sihova ko ho tauhi, ko Sihova ko ho fakamalu ia ʻi ho nima toʻomataʻu. ʻE ʻikai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻi he ʻaho, pe ʻe he māhina ʻi he pō. ʻE fakahaofi koe ʻe Sihova mei he kovi kotoa pē, te ke ne fakamoʻui ho laumālie. ʻE tauhi ʻe Sihova hoʻo ʻalu ki tuʻa mo hoʻo liu mai mei he ʻaho ni pea taʻengata. ʻĒmeni. Te u lau pē ki he tolu, tau lea fakataha, ko e lea ʻiloa eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, haleluia, ʻēmeni. Ua, ua, tolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, haleluia, ʻēmeni. Kapau te u ʻalu ki ha faiʻanga lotu Uēsiliana, ʻoku ou Uēsiliana. Kapau te u ʻalu ki ha faiʻanga lotu Siasi Tonga, ʻoku ou Siasi Tonga. Kapau te u ʻalu ki ha Māmonga, ʻoku ou Māmonga. Kapau te u ʻalu ki ha Katolika, ʻoku ou Misa ai pē. Pea kapau leva te ke haʻu ki ha faiʻanga lotu Penitekosi, ʻoku ou kole ke ta kiʻi Penitekosi leva he ʻaho ni. Te u lau pē ki he tolu, tau lea fakataha, fakafetaʻi ki he ʻEiki, haleluia, ʻēmeni. Ua, ua, tolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, haleluia, ʻēmeni. Pasipasi kotoa ki he ʻEiki. Tulou atu pea mo e pangai ʻeiki ʻoku tau ʻaloʻolo ai ʻi he hoʻatā efiafi ko eni. Tuku muʻa ke u malungia atu ʻi he haukafa e lotu mo e fonua. Tala ki tuʻa, tala ki he mamaʻo atu, tā muʻa ke puke muʻa e faingamālie kuo fakakoloa au ke fai muʻa ʻa e talatalaifale ki he taʻahine ʻoku ʻaʻana ʻa e kātoanga ʻoku tau ʻalolo ai ʻi he ʻaho ni. Fakamolemole atu ki homo fāmili, mou laveʻi mai pē ko ʻemau toe pē ʻa tamaiki. Pea ko hoku ongo nima ʻoku ua, ko e nima ʻe taha he Tohi Tapu, ko e nima ʻe taha he kemonga. Ko ʻeku ʻi heni foki ʻaʻaku, ʻoku haʻu ke live stream ʻa ʻetau kātoanga birthday ko eni, ʻoku sio mai ʻAmelika, ʻAositelēlia, Hauaiʻi, mo e fāmili pea mei Tonga. Pea mo Haʻapai, te fakamala mai te kau mo Haʻapai, tau aʻu pē Wi-Fi ki Haʻapai ʻinitaneti. Nau mamata kotoa mai ʻi he kātoanga ko ia, pea ko e ʻuhinga ʻoku ou lele mai au ʻi he ʻaho ni ke fakahoko e fatongia ko ia. Ka ko hoku hoa ʻoku māʻolunga ange ʻiate au, ka kuo pau pē ke u talangofua ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē ʻoku ne tala mai kiate au. Uini Tamaofa Funganitao, Saame 121, ko e Saame, ko e fatu ʻe Tēvita e Saame ko eni. Ko e anga e fakamatala ʻa e kau tangata fakatotolo Tohi Tapu, ko e taimi naʻa ne fatu ai e Saame ko eni, he taimi naʻe hola ai ʻa Tēvita pea meia Saula ʻo ne toi he ʻana ʻi ʻEniketi. Ka ne hanga leva ʻo fatu e Saame 121 ʻa eni naʻe lau atu ke fanongo pē ki ai. Te u hanga hake nai hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻoku haʻu mei ai hoku tokoni. Meʻapango ko ʻetau liliu faka-Tonga ʻoku ʻikai ke fuʻu kakato. Ko e liliu totonu, ʻoku totonu ke fakaʻilonga fehuʻi, he ko e foʻi fehuʻi ia ʻa e veesi ʻuluaki. Ko Selusalema, Uini, ʻoku ʻākilotoa ia he ngaahi moʻunga. Naʻa ku maʻu faingamālie he 2019 ʻo fononga atu ki ʻIsileli, pea takimamata kimautolu he ʻotu moʻunga ʻo ne ʻātakai ʻa Selusalema. Ka ko e foʻi fehuʻi ko ē ʻa Tēvita, meʻa ni ko e moʻunga ʻoku ʻuhinga ai e hao ʻa Selusalema. Pea ne pehē leva ʻi he veesi hono ʻuluaki, te u hanga hake hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻoku haʻu mei ai hoku tokoni. Ko e lea tokoni ko ia ʻoku ʻuhinga, haʻu mei ai hoku maluʻi, haʻu mei ai hoku fakaai. Pea tali mai leva ʻe Tēvita ʻi he veesi hono ua, ʻikai. ʻOku haʻu hoku tokoni ʻaʻaku meia Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi e langi pea mo māmani. Uini, ko e ʻaho ni tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he ongo fāmili, ʻi heni pea mo e siasi, Connecting City Church. ʻOku ʻi heni mo e ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa, ke fai e fakafetaʻi he ʻaho ni ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ʻoku tau kamata ʻaki ai e lotu he ʻaho ni, ke kei fika ʻuluaki pē ʻOtua. Taʻu ʻe 21 kuo ke aʻusia, ʻoku lave pē naʻe hoko ia he uike ko eni. ʻAho ʻe 365 he taʻu, pea kapau taʻu fakalaka ʻoku 366, liunga 21 ia. Ko e fakaofo ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ke hao koe he ʻaho ni ʻoku hangē pē ko e tala ʻa e Saame. ʻOku ʻikai ke malu ʻa Selusalema ia he moʻunga. Ka ko e malu ʻa Selusalema ko e ʻOtua. Te u tala atu pē kiate koe he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ke malu koe koeʻuhi ko e tamai pea mo e faʻē. ʻIkai ke ke malu koe ko e siasi. ʻIkai ke ke malu koe ko e fāmili mo e maheni. ʻOku ke malu he ʻaho ni pea tau kātoanga fiefia ko e ʻOtua. Pea talamai leva he ngaahi veesi he fakamatala ʻa e Saame, heʻikai te ne tuku ke hiki hoku vaʻe, he ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai ke tulemohe pe tokoto ke mohe. Uini, ko e taʻu ʻe 21 ko eni kuo ke situʻa ki ai, naʻa ke mohe koe, ka ko e ʻOtua ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke tulemohe ia pe tokoto mohe. Naʻe ʻā ʻā pē ʻo maluʻi koe. Lave pē ko e hala fononga, ʻoku ʻikai ko e hala fononga naʻe faingofua ʻa e finemui he taʻu ʻe 21. Hangē pē ko e tala ʻa e Saame 91 veesi 7. ʻE tō ʻa e afe he hema, pea ngangana mo e mano he toʻomataʻu, heʻikai ke ʻi ai ha kovi ʻe ofi ki ho nofoʻanga. Pea ko e ʻuhinga ia e fakafetaʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi ko e ʻOtua naʻe ʻikai ke tulemohe, naʻe ʻikai ke tokoto mohe. Naʻa ke ʻalu ki he ako, naʻa ke ʻalu ki he ngāue, naʻe kei ʻi ai pē ʻa e fofonga ʻo e ʻOtua, ʻoku tuʻunga ia ʻa e fakafetaʻi he ʻaho ni. Heʻikai ke taaʻi koe he laʻā ʻi he ʻaho, pea ʻikai ke taaʻi koe he māhina ʻi he poʻuli. He ko Sihova ho fakamalu, ko Sihova ho fakaʻulu. Ka ʻi ai haʻaku akonaki kiate koe ʻi he ʻaho ni ʻi he hala fononga, ko e ʻOtua, ko e maluʻanga. Ko e ʻOtua ʻe fakamalumalu ʻiate koe, ʻOku lave pē ko e ʻaho ni ia, ʻi ai hono ngaahi ouau, ʻi ai e kī, 21, ʻi ai e poki hala fononga. Ka ko e kī ko ia, ko e kī ke fakaava e meʻa, ko e kī ko ia ke loka e meʻa. Ka meʻa ke ke fakaava, tokanga ki he ʻOtua, he ko e halanga monū, ko e halanga tāpuaki. ʻOua naʻa ke fakaava ʻaki ʻa e kī ʻe foaki kiate koe, ha matapā ke ngāue kovi ʻa e tēvolo ki hoʻo, he ko e ʻOtua ko ʻene palani kiate koe. Fakaʻosi e veesi, Saame 121, ʻe tauhi ʻe Sihova hoʻo fele mo fafo. ʻI he ʻaho ni, ʻe pehē ai pē ʻo taʻengata. Lea fele mo fafo ʻuhinga, ko hoʻo hū atu, mo ke hū mai ʻi ha matapā. ʻIa ko e palōmesi ʻa e veesi 8 ʻo e Saame 121. Kapau te ke tokanga ki he ʻOtua, Uini Tamaʻofa Funganitao. ʻE tauhi ʻe Sihova hoʻo fele mo fafo. ʻE tauhi ʻe Sihova hoʻo hū ki tuʻa. ʻAlu ki he ako, ʻalu ki he ngāue. ʻE te tauhi ʻe Sihova hoʻo liliu mai ʻi he ʻaho ni ʻo fai ai pē ʻo taʻengata. ʻOku ʻikai ko e fakaʻosi ē. Mālō pē he kahaʻu, maveni pē, ke tau toe fakataha mai pē ki heni, ko e faʻu ia ho fāmili. ʻOku ʻikai ko e fakaʻosi ē 21. Ko e kamataʻanga eni ʻo e hala fononga. ʻOku ke ʻalu pē mei he nāunau, ki he nāunau, ki he kolōlia. Pea ko e palōmesi ʻa e ʻOtua te ne tauhi koe. Hoʻo hū atu, mo hoʻo hū mai ʻi he ʻaho ni, pea pehē pē ʻo taʻengata. Fakafofonga atu e kāingalotu ʻa e Connection City Church, kau tīkoni ē, kuo nau meʻa mai pea mei he tēpile muʻa, fakafofonga atu e fahu, tamai pea mo e faʻē, fakafofonga atu e kāinga ʻofa, siʻi kāinga maheni kuo nau lava mai ʻaho ni, fakafofonga atu e fāmili kuo nau vakai mai pea mei he ope. Mau talamonū atu. Happy 21st birthday. Amen. Ke tāpuakiʻi koe ʻe Sihova mo ʻene tauhi. Ke malama mai e nāunau ʻo Sihova kiate koe. Pea ʻoatu ʻa ʻene melino. ʻOku ʻikai ko ho tauhi ko e moʻunga. Ka ko Iāue, ka ko ʻAtonai Sihova, ke kei fakamamaʻo ki ai hoʻo tokanga ʻi he ʻaho ni pea mo e kahaʻu. ʻĒmeni. Kole pē ke tau fai e lotu. ʻOku ui ko Uini.